Biag ti tao. Kasanokami pay itan iti anakko, Nanang? Pinanawannakamin ti amana. Ala, dika nagsangit, Judy. Dimon sangitan ti awan serbina nga ama ti anakmo. Ti anakko ti pampanunotek. Kaasi met, awan madakkelanna nga ama. Ania't mabalinmo ngay no talaga a nauman kadakayo? Nakasapul siguro manen iti sabali a babai. Talaga a babaero daydiay a lalaki. Nanang. Malala, dika madanagan. Ta agingga't kabaelak, tumulongak kadakayo iti anakmo. Saankayo a baybay-an. Ket agtinnulongta, anakko. Judy, agrubbuatka. Rubbuatam ti anakmo, ta mapantayo idiay ili. Ni, ania't aramidentayo idiay ili? Umaynak tulongan nga aglako idiay puesto, a. Ta Sabado ita, adu ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawa ti anakko idiay. Ay, saan. Ta addatay bassit a pagay-ayamanna idiay. Addata met a mangbantay kenkuana. Nanang. Dika kadi agsadutsadut. Masapul nga aggagetka. Ta ni, agmaymaysakan a mangbiag iti anakmo. Ta pinanawannakayo ket ngaruden ti ama ti anakmo. Uray koma no mangted iti suporta ti ubing. Ngem saan met. Ta kasano, nagadu met ti putotna a suportaranna. Ngem malala, baybay-amon daydiay a tao. Nalan, agrubbuatkayon tapno makaadutayo, anakko. No napaturogmon ti ubing, umaynak tulongan ditoyen a. Oy, Judy! Na, matmaturogka metten! Makaturturogak ngarud, Nanang. Ay na, bigbigat ngem kasta ti diarmo. Ay na, bumangonka dita, ta umaynak tulongan nga agikilo kadagiti nateng, ta ni, adu ti aggatang. Wen, Nanang. Sagmamano ti 1 a kilo ditoy okra, Manang? Ay, 30 dayta maysa a bundle, sir. Mano ti alaenyo? Sige, ikkannak iti uppat a bundle. Sige, sige. Mabiit laeng, sir. Nanang, ania't aramidek? Ala, tulongannak a mangibalkot iti gatgatangen ni sir. Ay, adda met napintas a balasang a kaduam, Manang. Anakmo? Wen, sir. Anakko. Sige. Agsubliakto manen. Manipud ita, ditoyen ti paggatangak iti nateng. Ay, nagmayaten, sir. Nagngegmo diay imbaga daydiay a lakay, anakko. Agsublinto kano manen nga umay gumatang iti nateng a lakota. Wen, nangngegko, Nanang. Ay, mayat sa ket toy blouse ko ita, a. Ha? Ania't kayatyo a sawen? Bagbagayko ngamin toy blouse ko ita, anakko. Isu a nakayawan siguro daydiay a lakay. Ha? Madlaw nga adda kabaelanna iti biag, ania? Wen ngarud. Asino ngata daydiay ken taga-ano? Diak man ammo. Taga ditoy met la siguro, a. Ta kunana met nga agsublinto manen. O di kayatna a sawen dayta, asideg laeng ti balayda ditoy. Sapaenta ti umay aglako no bigat wen. Ta abaga no agsubli manen daydiay, anakko. Sabali ti nadlawko kenkuana ket. Kasla adda sabali a kayatna a sawen ti panangis-isem ken panagkitkitana kaniak. Ha? Agrasa met kaniak daydiay a lakay. Agraramankayo met. Ti la ibagbagayo. Bakbaketankayo. Imposible met a. Ay, tawenko laeng ti bumakbaket, Judy. Ngem no ti langak, ubingak pay. Nalalaingakto pay nga agporma ngem sika. Feelingyo laeng dayta, Nanang. Assuming kayo met. Hello! Good morning, Manang. Ay na. Kunakto pay ket a masapaka nga umay makitienda ita, sir. Good morning met. Wen, ta umayak gumulpi iti lakoyo a nateng. Ay, wen. Apay, kasla awan met kaduam ita? Ayan tay napintas nga anakmo ngay? Kua, sumarunodanto iti anakna inton madamdama, sir, ta aglaba pay kano. Ha? Anakna? No kasta, addan asawa diay napintas nga anakmo, manang? Kua, naganak a balasang diay anakko, sir, ta pinanawan ti nakasikog kenkuana. Kasta kadi. Agsubliakto ngarud no madamdama, ania, ta innak pay gumatang iti ikan dita bangir. Sige laeng, sir. Awan problema. Agsublika, a. Urayenka, sir. Okay, manang. Hustonto no addan diay anakmo. Sige, sir. Na, naglukon. Diay sa met anakko ti kursunadana. Saan sa met a siak. Napintas met toy blouse ko ita. Sabong-sabongan ken fitted. Nagsexiak ngarud iti daytoy a suotko. Maymayat met toy blouse ko ita, a, nga medical man. Medyo pinuskolko pay ti lipstick ken pulbosko. Sapay koma ta atapko laeng daytoy. Sapay koma ta siak ti kursunada daydiay a lalaki. Hello, Ading Lapsat. Ha? Ni, dakayo met gayam, sir. Naimbag ta naurayka met laeng, ading. Adda itedko kenka. Adtoy, o. Nag-grocery-ak ngamin itay, ket inlak-amankayo iti anakmo. Kasta metten ken ni nanangmo. Ala, apay nga ikkandak iti kastoy, sir? Nakababain. Nasao ngamin ti inam kaniak ti situasionyo iti anakmo. Pinanawannaka kano ti nakasikog kenka. Pudno kadi? Ay, wen ngarud, sir. Nakasaganaak a mangtulong kadakayo nga agina, Judy. Ngamin, agayatak kenkan. Ha? Mamatiak la unay ngamin ti ibagbagada a love at first sight. Ay na, pasensia, sir. Ay, napanak la nag-CR, biit. Nagsublika met gayamen. Aniat gatangem, sir? Ni, nagsukatkay manen, nanang. Nangalaanyo dita badoyo. Ay, dimo met ipadlaw, a. Sir, aniat gatangem a nateng? Apay, dika malammin dita badom, manang? Nalam-ek ti panawen ita, ngem nakatubka laeng. Ay na, dagangenak ket. Ay, ken nairuamakon iti kakastoy a klase ti bado, sir. Kasta? Sige, manggulpiak ngarud iti lakoyo a nateng tapno maibus a dagus ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Ania a nateng ti gulpienyo, sir? Mabalin kadi a madamdamanton? Ta awisek koma biit toy anakmo, ta inkami mangan iti restaurant. Apay, siak ngay, dinak awisen, sir. Ha? Ay, ket sika no umayka, manang. Awan problema. Umayka latta. Sige, nanang. Dakayon ti mapan. Ta siak ti agbantay ditoy puesto. Sige ngarud. Ala, duatan a mapan mangan iti restaurant, sir. Ta i-take outanta laengen ti anakko ken ti apoko. Ha? Ay, sika laengen ti agbati, ta bantayam pay laeng ti apokom, manang. Ni Judy ti kayatko a kadua. Itay pay la a dikay matagtagari. Apayen, nakamisuotkayo pay. Kasla adda kagurayo. Kay, ania ngay ti nagsarsaritaanyo iti daydiay a lakay, Judy? Ay, agar-arem ngarud, nanang. Ania? kalsadana. Siak ngarud kano. Nagloko daydiay a lakayen. Imporpormaak pay iti husto, ngem sika met gayam ti pagbaw-iganna. Ngem, ala, diak ipilit ti bagi. No talaga dinak kayat, ti importante, sika ti nagbaw-iganna. Baknang daydiay a lakay, Nanang. Wen, madlaw ngarud a baknang, anakko. Adda kano businessna. Naglugankami iti nagpintas a luganna. Aya? Ay na, mayat ngarud, anakko. Aklonem ngaruden. Ta sigurado, pumintasto ti biagyo nga agina no isu ti pakiasawaam. Uray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana, ta sigurado, dikanto agbisin iti sidongna. Pampanunotek ngarud ti masakbayan ti anakko, Nanang. Nagkari a no isu ti pakiasawaak, ipaayna kano amin a kasapulanmi nga agina. Ay, mayat ngarud no kasta. Ay na, dimon ibaybayag ti panangaklonmo kenkuana, anakko. Ta amangan no makabirok iti sabali nga armenna. Sige ngarud, aklonekon no sumaruno nga agkitakami, Nanang. Oh, thank you, Judy. Dinakon pinarigat a nagarem kenka. Basta tay nagadu a karim kaniak a, Marco. Dinakami baybay-an iti anakko. Ipaaymo amin a kasapulanmi. Wen, pagadalekto ti anakmo agingga iti kolehio. Agyamanak, Marco. O ket, kasano? Agawidtan idiay balaymi ta yam-ammokay ti anakko. Amangan no dinak kayat a para kenka ngay? Suportado daydiay iti aniaman a pangngeddengko. Isu nga awan ti rumbeng nga pagdanagam. Ala, saysayaatem ngarud ti pannakilangenmo ken ni Marco, Judy. Dimo sayangen dayta a gundaway, ta manmanon ti kasta. Agbalinkanton nga instant baknang no kaskasano, ta baknang diay pakiasawaam. Wen a, Nanang. Uray medyo nasakit para kaniak. Medyo matudok bassit toy pusok, ta ninamnamak a siak ti armen ni Marco, ngem inkarigatak nga inaklon ti amin, ta ipagpagapok ngarud iti apokok. Ay na, bakketkayon, kasta pay lat pampanunotenyo. Ipabus-oyon kaniak ni Marco. Ay na, dimo man met sangkaulit nga ibagbaga dayta baket-baket. Ubing pay ngarud ti riknak met. Ha? Isu a no adda agarem kaniak a kas ken ni Marco a baknang, ay, aklonek a dagus a. Judy, sweetheart, isu ni Floro nga anakko. Floro, iho, isu ni Judy, ti agbalin a maikadua nga inam. Naimbag nga orasyo, Nana. Ha? Ay, dinak awagan iti nana ta agkatawenanta la siguro. Nana, kunak a, ta nobianaka ket ngarud ti amak. Ha? Wen met ngamin, Judy. Mama pay ketdi koma ti yawagna kenka. Ay, kua, saan pay laeng, Marco. Ta saanta pay met nga agasawa. Sige ngarud, Papa. Nana Judy, panawankayon ta adda pay papanak. Sige, iho. Baro pay daydiay nga anakmo, Marco? Wen, awan pay met yam-ammona a nobiana kaniak. Apay ngata ngay ket nagtaer met? Wenno napili iti babai nga armenna? Diak ammo iti daydiay nga anakko. Aglaklakay sa metten a baro. Ngem, kasla managbabain met ngamin. Dinan sa met ammo ti agarem. Sayang diay kinataerna a no agbaak. Ay ket, makaammo metten a no kayatna ti agbaak. Diak mabalin a piliten a mangasawa no talaga a dina pay kayat. O ania, sweetheart, itunodkan idiay balayyo? Maturogak sa ditoy balayyon, Marco. Ah, siguradoka? Amangan no sapulennaka ti anakmo. Saan, ta adda met ni nanangko a kaduana. Ala ket makaammoka ngarud, Judy. Floro, inyeganka iti gatasmo, intimplaanka. Ha? Ay, agyamanak, nana. Mabalin kadi, dinak awagan iti nana ta ubingak pay. Agkataonanta laeng. Ha? Ay, kua, pasensiakan, ngem respetok la dayta. Ta nobianaka ket ngarud ti amak. Basta Judy, kunam kaniak, Floro. Ay wen, madamagko man laeng. Awan kadi pay planom a mangasawa? Ha? Madlaw a managbabainka, Floro. Siguro, mabainka nga agarem, ania? Kua. Ammom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinennaka la a baak dayta a bain-bain. Sayang ti kinataermo no dika mangasawa. Masayek ti bukotmo, wen? Ne, saan, Judy. Amangan no makitanaka ni Papa. Ket ania pay ti panunotenna? Dika madanagan, nakaturogen ti amam. Diak pay ngamin makaturog, isu a rimmuarak pay laeng. Ha? Ay sus! Adu ti lamiis ti bukotmo, a. Mabiit laeng wen. Innak alaen tay lana, ta isu ti pangmasahek kenka ta ne. Adu ti lamiis iti bukotmo. Ha? Kayatmo a masahek ti bukotmo? Ay, ket makaammoka, Judy. Nanang, uray sublatenyon san ni Marco. Sublaten a sasawem met. Diak gayam kayat ti lakay a pakirelasionan wenno pakiasawaan. Diak kayaten ni Marco. Sinaakon. Ania? Apay ngay? Sa pay inaklonmon. Inaklonmo pay ket ngarud no sinaam met la gayam. Kam-amirisko met ngamin a diak gayam kayat ti lakay. Ania? Ay, naglokokan! Ket naimbag a no kayatnak ni Marco? Ubing sa met ti type daydiay. Ket ilakadkayo a no kayatyo. Ibagak ta ibaw-ingna kadakayo ti panagayatna kaniak. Kasano no dinak kayat? O di sayang ni Marco, imbes a mayat koman ti biagmo kenkuana. Dikay madanagan. Baknang met laeng ti pakiasawaakto. Ngem ubing nga adayo ngem ni Marco. Dinak koma met sinaan a, Judy. Ay, aniaka metten. Pinangnamnamanak la kadi iti awan. Sorry a talaga, Marco. Saanka gayam nga ay-ayaten. Apay ngarud nga inaklonnak no sinaannak met la a dagus? Saan a bale, saanta pay met a nagkasar. Di met adu dagiti arapaapta. Agkasarta, kalpasanna, agipatakderta iti sabali a balaytayo iti anakmo. Saanen. Lipatemon dayta nga arapaapta, Marco. Sorry a talaga, a. Ngem masapul nga agsinatan. Ket no kayatmo, ibaw-ingmon ken ni Nanang ti riknam kaniak. Ha? Nabayagen a crush-naka ti inak. Isu laengen ti pakasaram. Agyamanak ta pinatgam ti awisko, Floro. Apay kadi, Judy? Ania diay kunam a pagsaritaanta? Kua, ammok ngamin a managbabainka, Floro. Ammok a kayatmo metten ti maaddaan iti nobia. Saan? Ha? Ngem sakbayna, kayatko pay nga ibaga a nagsinakamin iti amam. Ket nawayaak manen ita. Ha? Apay ngay a nagsinakayo? Sininaak ta sabali ti kayatko. Ha? Ket tangay mabainka nga agarem, siakon ti agarem kenka, Floro. I love you. Apay a kasta ti ibagbagam, Judy? Ammok nga adda met panaggustom kaniak. Aminem dayta, ta nadlawko dayta kenka idi damota ti nagkita. Ha? Kua? Please, Floro. Aklonennakon ta ikasarnakon. Ay-ayatenka. Sika ti kayatko a pakiasawaan. Saan a diay amam. Nana Delia, nobio ni Judy nga anakyo. Nagsinada ngaminen, balasangko. Ania? Ay la, nagbiit met tay? Kaano la idi naaddaanda iti relasion? Diak man ammo iti daydiay nga anakko. Sapay baknang sa kano diay lakay a nobiona. Wen ngarud, ngem ay, diak ammo iti daydiay a Judy. Agalla-alla ti panunotna. Di met um-umayen ni Marco idiay puesto, anakko. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umayto met laeng daydiay, nanang. Saan a bale ta imbagak idi kenkuana a crush-yo. Patiek a sarungkarannakayto daydiay. Sinayangmo ti gundaway, Judy. Imbes a bumaknangkan, pinaluspusam met. Dikay kadi madanagan, ta baknang met laeng diay mangasawanto kaniak. Oh, asino dayta aya? Basta, maammoanyonto. Ibagakto no dakami, nanang. Hi, ading. Ha? Ay, mabigbigkayo a, sir. Dakayon sa met tay nobio idi ni Judy a kaarrubami iti puestona ditoy palengke. Wen, siak ngarud. Diakon gumatang dita puestona ta inallilawnak met daydiay a Judy. Ha? Ditoy puestom ti kayatko a paggatangan, ading. Ha? Ay, mabalin latta, sir. Damagko a baloka. Pudno kadi? Ay, wen, sir. Awan pay nobiom? Narigat ti panagbiag itan, sir. Diakon makiasawa. Mabalin kadi ti agarem kenka, ading? Kursunadaka ngamin, ket agbirbirokak iti asawaek. Tay napudno a babai, saan a manangallilaw. Damagko ngamin a nasingpetka kano, adingko. Ha? Ay, daydiayen ni Floro. Rimmuaren manipud dita ayan ti negosioda. Surotek man. Kasaritak manen. Ay, papuskuleken ti rupak tapno matinnag ti riknanan kaniak. Oh, nabayagka kadin nga agur-uray, honey? Saan met unay, honey? Sige, mapantan iti kotse. Ala. Okay, honey. Adda met gayam karelasionna. Honey-na daydiay. Padana met a lalaki. Bading ngata ni Floro? Ania't pampanunotem, sika, Judy? Ay, diay lalaki a mangikasar koma kaniak a napurnada met, nanang. Ania? Ania ngay di sinayangmo ni Marco? Ay, agsublika kenkuana. Ibagam nga urnosenyon ti amin kadakayo. Diak met ngamin maurayen a sarungkarennak. Ken sabali payen ti paggatgatanganna iti nateng idiay kaabayta a puesto. Kababain sa met. Ti ammok ngamin ket kayatennak ti lalaki a kayatko a pakiasawaan. Ngem saan met gayam. Kunak no managbabain laeng, isu nga awan nobiana. Isu a siak ti nagparikna kenkuana. Ngem, ay, padana met gayam a lalaki ti kayatna. Nana Delia, umaykayonto inton kasarko, a. Ay, no kasta, makiasawakan, balasangko. Asino ngay ti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex diay anakmo, nana. Ania? No kasta? Kababain man nga ibaga, nana, ngem dayta ti agpayso. Awan met ti planok a mangaklon kenkuana idi. Ngem in-inut metten a natinnag ti riknak kenkuana. Isu nga ita, ikasarnak kano ni Marco. Ay, naggasatka metten, balasangko. Ala ket, congrats, a. No kunada nga awan, awan, dika makawawat? Judy, apay aya nga ung-ungtam manen ta anakmon? Ay, kasano? Saan a makaw-awat. Adda ngamin ipagpagatangna, awan ngarud maigatang. Ay, sikanto met ngamin. No dimo koma sininaan ni Marco, sika koma itan ti napintas ti biagna. Wen ngarud a. Nakaap-apal diay akinkuko iti kabaytayo a puesto. Nagmayateng ti biagna iti sidong ni Marco. Diay la agpaspasiar ta ar-aramidenda. Sika met ngamin. Dika nagpampanunot. Ala, baybay-anyon ti napalabas, Nanang. Talaga siguro a saan a dakami ti agkagasat a. Tulongandak ketdi nga agdiskitar iti kuarta, Nanang, ta agabroadak man. Bantayanyo ti anakko, ta ikarigatak ti mangged iti sabali a pagilian. Ita, ta addan natalged a trabahoyo, annakko. Mabalinyon ti mangasawa ken makiasawa. Nay, mapmapanen ti tawen. Apay, awan pay kaayan-ayatyo aya, Sammy, Rosa? Ay, awan pay kaniak, Nanang. Awan met la kaniak, Nanang. Awan pay ti panunotko dayta a banag. Uray siak, Nanang. Diak pay nakasagana a makiinnayat. Ken maysa, kasla awan met makitak a matino a lalaki kadagiti agar-arem kaniak. No kasta, adda agar-arem kenka, Rosa? Adu a. Ngem awan ngarud makitak a limpio kadakuada. No saan nga artek, sugador. No saan met, istambay. Adda pay ti agar-arem kaniak nga agtatakaw a. Ay, awan uray maysa a limpio aya? Awan ngarud. Adda met ti awan bisiona nga agar-arem a ngem tsismoso met. Nalabid unay. Manmano met ti kasdiay a lalaki. Sao a sao, makarengreng. Uray la agparparsiak diay katayna nga agsasao no kua. Isu a dinispatsarkon a. Ay, ala a, urayem ngarud, ta patiek nga addanto latta limpio nga agdaton kenka, anakko. Ket sika ngay, Sammy, awan pay ar-armem? Awan met mayat a maarem, Nanang. Nagadu a babbalasang ditoy lugartayo. Awan kursonadak kadakuada. Ala ngarud, urayenyo no kaano a dumteng dagiti para kadakayo. Ta narigat met no mailaw-ankayo iti awan kaes-eskanna a tao. Ket sapay koma, ta padayo met la a profesional ti maasawayonto. Makapadanag met dagiti annakta, Bantor, lakay. Mano tawendan, ngem awan pay lat asawada. Saan pay siguro a dimteng dagiti naikari para kadakuada. Mabaakandan sa met. Di met adda puliyo a baak, lakay? Tallo ti kakabsatmo a baak. Wen, Bebang, managbabain ngamin dagiti kakabsatko a lallaki. Siak laeng ti nakaasawa kadakuada. Naimbag a ta inaremnak idi. Ta no saan, maysaak met a nabaakan. Nagalas met ti kasta nga ibagbagamon. Aniat kayatmo a pagparangen? Pinikotka, kasta kadi? Awan imbagbagak a pinikotnak. Inaremnak, kunak, ket inaklonka met. Ti makuna a pikot ket tay pinilitmo. Ngem saannak met a pinilit, ta naginnayatta met a dua. Nagalas ngamin ti kasta a saom. Uray pudno nga inaremka, dimo met sangkabalikas a ta kababain. Ala, sorry ngaruden, baket. Sorry iti naibagak. Tanangem ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakitka iti rikna. Ala, wenen. Sorry ngaruden, wen. Mare Sileng, asino diay kadua ni Hildo nga anakmo a simmangpet? Limmabasda ngamin idiay balay idi kalman ket napintas met a babai. Ay na, tay maikapat nga asawana a, Mare Bebang. No kasta, sabali manen ti asawanan? Wen, Mare. Ket nay, masikog manen. Ay, tallon ti putot diay anakko a pasig nga inauna. Ta kasano, agduduma ti ina dagiti putotna. Sa ita, masikog manen diay maikapat a nobiana. Maikapatto manen a nga apokomi daydiay. Babaero daydiay nga anakko. Di la agnaknakem. Ket saan a bali a, basta saanna a paggigiddanen dagiti babbaina. Saan met ketdi nga mayna agsusukat ti babbaina. Mangikasar koma ngaminen a iti agbalin nga asawana tapno agtalnan. Wen koma ngarud ngem awan maagpaut a karelasionna. No nagsinadan iti nobiana, adda man kasukatnan. Ket bareng maudin a daydiay a nobiana. Wen koma ngarud ta ne, maiwarasen ti pulina. Umadu ti suportaranna. Ket naimbag kenka a, Mare, ta addan apokom. Ngem siak ngay, awan pay uray maysa. Aniat' kukuaen dagiti annakmo ngay? Apay a dida pay la makiasawa ngamin? Awan met ngarud mapilida a pakiinnayatan. Amangan met no napilida unay. Saan met ti kunak. Ngem diak man ammo. Awan pay met. Ay, madanaganak ngarud, Mare. Mapmapanen ti tawen. Ngem awan pay lat kaayan-ayatda. Sapay arapaapmi ken ni lakayko ti maaddaan iti adu nga appoko. Wen a koma, Mare, ta ne, dua laeng ti anakyo. Isu a bumawikayo koma iti appoko. Saan a kas kadakami ken ni lakay. Nagadu ti annakmi. Sa nagadu manen ti appokomi. Immadun ti pulimi. Mayat ketdi a ti kasta, Mare. Kasta koma met kadakami. Ngem awan pay met. Di pay met mangasawa ken makiasawa dagiti annakmi. Ay, idandanagak ida, nangruna diay babai nga anakko. Amangan no saanton a makaanak no makiasawa, ta ne, mapmapanen ti tawen. Ania't pampanunotem, Bibang, baket? Nagaddayo ti nakaiturongan ti imatangmo. Ar-arapaapek ngarud nga adda koma met ubbing nga agtataray ditoy paraangantayo. Kayatkon ti maaddaan iti appokok, lakay. Ngem, ay, talagan sa met a dita maparaburan iti apoko. Ay, ket, urayenta a mangasawa dagiti annakta. Kaanonto pay ngay? Awan sa met balakdan. Nanang, Tatang, mapankami nagtrabaho ken ni Manong. Mapankami, Nanang, Tatang. Ala, agan-annadkayo, annakko. Ay, wen, Nanang, umadanin ti kasangayyo. Ania't kayatyo a regalo? Ay na, maymaysa laeng ti kayatko a regalo. Tay nabayagen nga ibagbagak kadakayo. Apoko! Kayatko ti maaddaan iti apoko. Uray saggaysakay la iti anak, mayaten. Ngem no manaynayonanyo, ay ket pagbalinenyo a sagtatallokayo, maymayat manen. Ala ni Nanang, agarapaap manen. Malawen, dumtengto kadi dayta. Kaano ngay? Inton madanon, a. Kasano ngata daytoyen, Tatang? Maidestinoak iti sabali a lugar. Siak met ti ibaonda iti sabali a branch ti kompaniami. Kasta aya? Ket adda pagnaedam idiay? Adda met ketdi a. Libre ti pagnaedak idiay. Isuna laeng ta mayadayoak kadakayo. Wen ngarud, maikawakami la ketdi iti inayo. Ngem ti pangayatak, no maidestinoak idiay, maital-oak iti posisionko, Tatang, ket ngumato ti sueldok. Ay, adda kenka dayta, barok. Sabagay, baroka. Awan asawa ken anakmo a mapanawam ditoy. Dakami la a dadakkelmo a ken diay kabsatmo. Wen ngarud, Tatang, no dakayo ti damagek, palubosandak kadi nga umadayo, Tatang? No ania ti desisionmo, isu ti masuro, anakko. No kasta, pati sika, Rosa, maidestinoka met iti sabali a lugar a pagtrabahuan? Wen ngarud, Nanang. Unay met a pannakairanrananan, ta naggiddankayo pay iti kabsatmo a maidestino iti sabali a lugar. Ay, wen ngarud a. Ay, awan a, maikawakayon no aggiddankami nga umadayo ken ni Manong. No siak, awan problema. Ken uray diay amayo, paspasurot met la daydiay. Mayat ketdi a, ta bareng iti yaadayoyo, makasarakkayon iti pakiasawaanyo. Dakayo met. Isingsingityo latta nga ibagbaga dayta. Magagaranak ngaruden a maaddaan iti apoko, anakko. Isu a no adda nasayaat a lalaki nga agarem kenka iti papanam, aklonem ketdin tapno makaasawakan, ket maaddaankaminto metten iti apoko ken ni tatangyo. Kaaduenyonto ti aganak a, tapno adunto ti agbalin nga appoko met. Uray 10, mabalin. Mare Siling, adda met nakitak a kadua ni Malo nga anakmo idi agsapa. Limmabasda idiay balay. Iniggamanna met tay bag ni Malo. Ay wen, asawana manen daydiay, Mare. Ha? No kasta, nakiasawa manen diay babai nga anakmo? Wen, Mare. Kabalbalona laeng idi napan a tawen ngem nakiasawa manen. Di met namindua a nabalo diay anakmo? Wen a, ngem basta mabalo, makasapul met a dagus iti asawana. Ket ne, masikog manen. Maikatlonton nga anakna daydiay. Manayonan manen a dagiti nagadu nga appoko met. Ay, imbag man, Mare. Kasta koma met kadakami. Arapaapmi ngamin ti maaddaan iti adu nga appoko. Ay, nasubraan sa ngaruden kadakami, ta anak met nga anak dagiti annakmi. Ay, mayat ketdi a ti kasta, kumare. Ngem dagidiay annakko ngay, ay, manuttawendan, ngem awan pay lat kaayan-ayatda. Apay ngay? Amangan met no napilida la unay. Saan met, Mare. Ngem diak man ammo no apay. Hello, Manong. Kumusta? Nasayaat met, Rosa. Sika ngay, kumusta met dita lugar nga ayanmo? Nasayaat met a, Manong. Kaanoka nga agawid? Plano ngarud ti agawid inton umay a bulan, inton holiday. Ay, uray siak, Manong. Ngem adda kaduak nga agawid. Ha? Asino? Kaayan-ayatko, Manong. Ha? No kasta, adda metten kaayan-ayatmo, Rosa? Addan a, Manong. Sika ngay, adda kadi metten nasirpatmo dita lugar a nakaidestinuam? Adda metten a, ading. Kayatna ngarud ti sumurot kaniak inton agawidak. Ngem kasla alanganinak pay a mangikuyog kenkuana. Ket iyawidmo a ta iyam-ammom kada nanang ken tatang. Ay na, sigurado a maragsakanda no maammoanda nga addan kaayan-ayatmo. Ngem siak, diak ammo no maragsakanda wenno saan. Ha? Apay aya, Rosa? Basta. Mabainak a mabutengak. Diak maawatan ti riknak. Ken agduaduaak met laeng no ikuyogko nga agawid wenno saan. Panunotek pay a naimbag, Manong. Ha? Baket, umaw-awag dagiti annakta ditoy group chat tayo. Ket sungbatamon a. Hello, annakko. Hello, Nanang! Kumusta? Tatang! Kumustakayo, Nanang, Tatang? Ay, ket nasayaat latta a. Dakayo ngay, kaano ti awidyo? Agawidkami ken ni Manong inton holiday. Tallo nga aldaw ti masungad a holiday ket. Adda koma kaduami nga agawid. Ngem amangan no agungetkayo, Nanang, Tatang. Asino ti kaduayo? Apay koma nga agungetkami ngay? Nang, addan kaayan-ayatmi ken ni Manong Sammy. Ha? Agpayso, Sammy? Wen, Nana. Ken uray ni Rosa, adda metten kaayan-ayatna. Ay na, ay na, ay nagsayaaten. Ay na, kamaudiananna. Makamanugangkami met laengen iti amayo. Ay na. Ket ikuyogyo ida nga agawid, annakko. No kasta, okay laeng kadakayo no ikuyogmi ida? Ay, ket wen a. Ay na, magagarankamin a makaam-ammo kadagiti agbalin a manugangmi. Agawaanyo ti agawid, annakko. Ne, ne, ne. Ania dagita insangpetmo, baket? Balay sa met ti aso wenno pusa? Sika met, crib ti ubing dagitoy. An-anuem dagita? Usarento dagiti appoko ta saggaysada Sammy ken Rosa iti daytoy. Usarento dagiti annakda. Ha? Ay, saan pay a nangasawa dagiti annakta? Ket addan kaayan-ayatda. Ania ti sumaruno dita? Siempre, agkasarda. Kalpasanna, aganakdan. O, di addanton apokota. Ay na. Singinto koma ketdi a ti ipasngayda tapno maigulpi. Uray triplets no isu. Ay na, baket, sinakbayam met la unayen ti pasamak. Advance ka la unay nga agpampanunot. Ket ditanto met la ti turongna. Ala, tulongannak nga agdalus ditoy balay tapno saan a nakababain kadagiti agbalin a manugangta. Naimbag nga orasmo, Mare Siling. Umayak man. Nay, sika met gayam, Mare Bebang. Sumrekka. Agyamanak, Mare. Immayak, ta umayko koma damagen no adda naglumaan dagiti appokom a bado idi maladagada pay laeng. Ha? Apay pangusaram, Mare? Ay, kua. Usarento koma dagiti agbalin nga appoko. Adda ngaminen kaayan-ayat dagiti annakko, Mare. Aya? Ay ket, nasayaat ngarud a no kasta, Mare. Ket agkasardan, masikogen aya ni Rosa? Saan pay met ketdi, Mare. Ngem umadanin. Isu a no adda tay damdamagek, ibarginmon kaniak, ta makalakaak. Nangina ngamin no gumatangak iti brand new. Ay, adu a ti bado ti maladaga nga iduldulinko. Ipadawatkon dagidiay kenka, Mare. Agpayso, Mare. Ay na, thank you ngarud, ah. Mabiit laeng, a, ta iruarko. Dagitoy pay, alaem amin dagitoy. Ta awan mangusar kadagitan. Ay na, nagadu met dagitoy a bado ti maladagan, Mare. Wen a, nagadu nga appokok a nangusar kadagita. Ngem kasla barbaro pay laeng dagita. Wen ngarud, nagpipintas pay met. Mabiit ngamin a dumakkel ti ubbing itan, Mare. Isu a nadakkel a nadadagus. Alaem amin dagitan. Ayanda kanon ngay? Paumaydan, baket? Wen, on the way da kanon. Nagkukuyogda kano nga uppat. Adda kano inarkilada a tricycle idiay ili. Isu ti naglugananda nga agawid ditoy. Ket paumaydan? Wen ngarud, asidegda pay ketdi siguron a. Adda nagsardeng a tricycle iti batog. Ay, isuda la ketdi dagitan. Umayka, ta inta sabten idan, lakay. Darasem. Nanang, Tatang, isu ni Salvadora, nobiak. Isu met ti nobiok, Nang, Tang, ni Jovito. Naimbag nga orasyo, Nana, Tata, agmanoak. Ha? Agmanoak met, Nana, Tata. Sammy, Rosa, apay nga... Agparbengka, baket? Agparbengka. Nasayaat met a, ta nakapasiarkayo ditoy lugarmi, Jovito ken Salvadora. Dandani dinak kayat nga ikuyog ni Rosa, Tata. Ngem impilitko ti simmurot. Uray siak ngarud, dina koma ikuyog nga agawid ni Sammy, ngem inay-ayok. Ay, ala. Ditoykayo pay laeng, wen, ta inkam pay mangisagana iti merienda. Ania met ti kasta nga ar-aramidenyon, Sammy? Rosa, nakinobiokayo, kasdiay pay. Nang, ay-ayatek ni Jovito. Ay-ayatek met ni Salvadora, Nanang. Ay na, diak ammo kadakayo. Pagawidenyon dagidiay a tattao. Kasano ngarud a maaddaankami iti apoko no kasta? Nalaka met la ti remedio dayta, Nanang. Mangamponkaminto iti ibilangmi nga anak, a. Ket isunton ti agbalin nga apokoyo. Uray dakami, Nanang, kasta ti planomi ken ni Jovito. Saan a mabalin. Diak kayat no kunak, diak kayat. Baket, aniaka kadi? Maisurom aya ti puso dagiti annakta? Ania mabalinmo no isuda ti kayatda? Dimo konsentian dagiti annakmo, sika, Bantor. Mangibabainkayo. Nanang, maawatandakami koma met a. No kayatyo, agsinnukatkayo laengen iti nobio ken nobia. Mabalbalin pay. Ania? Ni Salvadora laeng ti love ko, Nanang. Uray siak met a. Awanto ti pangisukatak ken ni Jovito. Isu laeng ti ay-ayatek. Nasingpet met ni Jovito. Ay, diak ammo kadakayo. Nasakit ti ulok kadakayo. Pimmanaw met laeng dagiti annakta. Imbes a tallo nga aldawda ditoy balay, kasta met ngamin ti impakpakitam kadakuada, baket. Apay a kasdiay, lakay? Nagpadaanda la ketdi metten ti nakirelasion iti lakien ken baien. Nagtulagda ngata a kasdiay ti pakirelasionanda. Nairanrana la siguro met a. Nagmadi ti riknak, lakay. Kasano ngarud a maaddaanta iti adu nga appoko no saanda met a makaanak ken makaputot? Ay, awanen, saansa a talaga a matungpal ti tartarigagayak a maaddaan iti appoko. Ania't ammom? Amangan no agbalito met laeng ti panunotda. Basta dimo gurguraen dagiti annakta, baket. Bagbagaam laeng a. Ngem dimo ung-ungtan ken gurguraen ida, ta amangan no masair ti riknada. Isublikon dagitoy dinawatko kenka a bado ti maladaga, Mare Siling. Ha? Nay, apay ngay, Mare? Saan met la a mausar dagita, Mare. Sayang no nakatambak laeng idiay balay. Apay ngay? Gapu kadi ta tomboy ken bakla ti kaayan-ayat dagiti annakyo, Mare? Ammom met la gayam, ngem damagem pay laeng met. Ha? Sige, mapanakon. Agyamanak laengen, Mare. Nabayagen a saan a nagaw-awid ken immaw-awag dagiti annakta. Kumustada ngata metten, lakay? Wen ngarud, gimmuradan sa met kadatan. Ay, isuda pay la ngata kadagiti kaayan-ayatda, lakay. Diak ammo a, baket. Ha? Adda tricycle a nagsardeng iti batog, lakay. Ha? Baket? Agurayka. Dasami ken ni Rosa diay dimsaag. Adda dagiti annakta, baket. Ha? Upatda met. Kaduada ngata manen dagiti nobio ken nobiada a bakla ken tomboy. Nanang, Tatang, isu ni Jemina, nobiak. Ha? Agpayso, anakko? Naimbag nga orasyo, Nana, Tata. Ay, kasta met kenka, balasangko. Ay, masikog met toy nobiam, anakko. Wen, Nanang, ket tulagentayon ti panagkasarmi. Nang, Tatang, isu met ni Gary, nobiok. Agurayka, Rosa. Kasla dakkel ta tianmo, a. Masikogak met, Tatang. Aguppat a bulanen ti sikogko. Ay na, agpayso kadi dagitoy a makitkitak? Saan a tagtagainep laeng? Tulagentayo metten ti kasarmi ken ni Gary. Ngamin, masikogakon. Ay na, pinaragsakdak iti kasta unay, anakko. Ay, wen, sige, sige. Tulagentayon ti kasaryo. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti surat nga intay basa ita ken ni drama ket manipud ken ni pagayamtayo naglinged iti nagan a Pia. Kastoy man ti kunana, Dear Manang Bianang, maipapan iti asawak ti kayatko a paidrama kenka. No adda kabarbaro a gamit wenno kagawaan ti asawak, agmalmalem nga ap-aprosanna, agingga a maumaanna. Banag a pangung-ungtak kenkuana. Ta no dadduma, adu dagiti maliwayanna nga aramiden gapu iti kasta nga aramidna. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ay na, Pia, baket. Inikkannakto ti ultedko iti sapatosko. Ay na, naggapu idiay Amerika daytoy. Impaw-it ti kasinsinko. Ania? Inikkannaka wenno dinawatmo manen? Ket intedna, a. Saanak met nga agdadawat. Ay na, ipadasko manen. Impadasko idiay balayda. Ngem saanak a napnek a nangipadas. Isu nga ipadasko manen. Ne, bagbagaymo met. Wen ngarud, kaslaak baknangay. Nangina daytoy a sapatos, baket. Wen a, branded a sapatos dayta kunam man. Imbag man ta inikkannaka. Wen ngarud, imbagak ngamin nga awan sapatoskon. Ay na, mayat a talaga. Naglamuyot. Nan, aglisika. Ta ipagnak man. Ni. Ay na. Inka ngarud partien tay manoken a ta isu ti sidaenta no madamdama. Sige. Partiekon. Ni ket uksotem pay ta sapatosmo a. Marugitan. Kastoyna pay laeng. Tapno ma-feel ko met a. Kakaisuna nga ita la makasapatos da tao iti nangina. Ay na, ay. Ay. Ania't kukuam aya, Enero? Bimmangonka manen, imbes a maturogkan. Diak ngarud makaidna a mangkitkita iti indisplayk a sapatosko dita rabaw ti kabinet. Kasla kayatko manen nga ipadas. Ania? Ay, rabrabii. Dika makatalna. Ala, maturogka lattan, baket. Ta ipadasko manen toy sapatosko. Amangan no immilit ketdin. Ania? Apay, umilit a dagus aya met? Ket ania't ammok ngay? Amangan no kimseng. Adda ita. Maturogka ketdin. Maturogka kadi latta dita, may. Unay met datoy. Ay, mayat a talaga. Nagluneng sika. Mayat a pang-walking-walking. Ay, na. Ay na. Rabrabii a pumanagnaka, ania ka metten. Naglag-an. Mayat ngarud. Nagpintas kiam. Na, dumendenkan ta agiddaakon. Ikkatem ta sapatosmo, a. Saanka agidda? Saanen. Ta malammin ti dapangko. Kastanan. Uray ta barbaro met. Saan a narugi. Ala, maturogtan. Iya, mapanak man idiay ili. Adda ipaw-itmo? Ne, ita man pay a mapanka idiay ili. Apay, ania't ganggarammi idiay aya? Awan, innak la pumasiar met, a. Nabayagen a diak napnapan idiay ili. Ania? Kayatmo man la nga usaren ta sapatosmo, isu't ammok. Sika met, baybay-annak la kadi, palugodannak kadi. Ta ita la makasapatosak iti napintas ken nangina. Ay, imbes nga inka agsibug kadagiti mula ta nateng. Bay-am pay dayta sibug-sibug. Baka agtudo met la madamdama. Ket agsapatoska mapan agsibug a, tapno mausarmo latta ta sapatosmo. Saan a! Marugitan met a! Maymayat no idiay ili ti papanak. Ken innak agpapukis. Tapno adda serbina a mapanak idiay ili. Nagpintas met ta relomo, nangkay? Ay na, inted ni kasinsinmo dayta. Impaw-itna. No kasta, naggapu manen idiay abroad dayta a relo. Wen a, adda pay ket tay maysa a relok idiay balay a. Diak maus-usar dagiti it-ited diay kasinsinmo. Ay, ket ipadawatyon a kaniak, angkay. Ha? Sige. Alaem daytoy no kayatmo. Ha? Siguradokayo, angkay? Ania't usarenyon ngay? Adda pay tay relok idiay balay. Ken amangan no agipaw-itto manen. Ket agyamanak ngarud a no itedyo dayta, angkay. Makareloak met laengen iti napintas ken nangina. Wen. Adtoy. Kukuamon dayta, kaanakan. Mangankan a, Enero. Itayka pay la nakasango iti lamisaan ngem dika met la agkao iti kanemon. Ay na, nagpintas a talaga. Ay na, dayta man relomon ti kitakitaem. Ikkatem man pay la dayta a relo. Ay, saan a, pagurasan ngarud. Ay na, nagmayatan, nagsilap gayam, nagpintas. Bagbagay toy imak. Ay, itayka pay la a pangato a pangato dita imam. Dayta lattan relom ti nakaiturongan dagita matam. Manganka ketdin. Maragsakanak la ngamin a mangbuybuyar ditoy relok, kay. Pangalaam pay iti kastoy kapintas a relo, kay. Libreko naman. Nginginain ken nakapinpintas. Ay na. Ay na, agyamanak. Ay, sus. Ay na. Dimo agkan ta relo a ta narugit dayta. Narugit nga. Pinunasak itay. Ay, dayta ti kagurgurak kenka. Ta no adda baro a gamitmo, dika makaid-idna. Kaska la agraraman nga ania? Ay na, kay baybay-anna la kadi, bakay. Ala, mangantan. Enero, kumanutika. Apay, dika pay la maturog aya? Ania ti orasen? Ala 1 ti rabii. Nagmayat a talaga toy relo. Unay ay. No, dimo man maiturturogan ta relomon. Nagganas. Nagmayat ngarud. Kitaek manen ti oras. Nay, ala 1:02. Madamdama, alas 2 to manen. Ay, ket kasta lattan ti ar-aramidem iti agpatnag. Ganas, Dios. Ti mangmirmira dita relom. Sapay kumanutika. Ay, pumuyatka met. Diak man ngarud makaturog, bakay. Ay na, naragsakak ngamin ta adda latta met mangmangted iti gamitko. Sapay pasig nga imported ko naman. Ay, ania ngata oras man ay? Nay, ala 1:05. Ay na, nagmayat a kitaen ti relotyo. Nagsilap. Ay na, ay, ken dadakkel dagitoy numerona. Nalaka ti mangkita iti oras. Ay, no. Nagmayat ti adda relona, sika. Ay, no. Ania met ti kastoyen? Innak man la maturog idiay salasen. Dimon sa met us-usaren daytoy a belt bag, lakay. Diak kayat dayta. Saanko nga hilig ti ag-belt bag. A ket ipadawatmon a. Wen, itedkonton ken ni Enero a kaanakak. Adda pay dagitay kallubongmo idiay kabinet. Itedmo dagidiayen a. Wen, ikabilmonto iti bag, ta itedkonto ken ni Enero. Sige, ipadawatmon ngem ti nakadulin laeng dita. Sayang met. Ay na, nagganas ay. Wow! Kayatko a dagitoy, Antay. Nabayagen a kayatko ti maaddaan iti belt bag. Ala, kukuamon. Nalagda dagita a belt bag. Ken dagita kallubong ni uncle mo. Innayonkon. Kabarbaro pay dagita. Ay sus, wow! Kayatko a, ta usarek no kasdiay a rummuarak. Sige, alaem ngaruden. Mangkitaakto manen iti saan a maus-usar idiay balay. Ta itedminto kenka, Enero. Ay na, agyamanak, Antay. Innak man biit idiay store, ta innak gumatang iti bawang ken sibuyas. Naibus met gayam, lakay. Ay, siakon, bakay. Yegmaw ti paggatang. Ala ngarud, inkan. Daytoy ti igatangmo. Mabiit laeng, ta gaw-atek ti imbitinko a belt bagko. Aha. Ken tay napintas a kallubongko. Aha. Ni, apay, masapul pay la nga ag-belt bag ka? Ket wen a. Ania't usarna ngay no dimo usaren? Dita la store ti papanam, ag-belt bag ka? Wen, di uray man. Pangikka ngarud met ti gatangek a sibuyas ken bawang. Sige, mapanakon. Ay, unay la ket ti asawakon aya. Grabe. Adda pay ket atiwnan nga ubing. Ta tunggal adda baro a gamitna, kanayon a nakasuot kenkuana. Uncle! Enero, kaanakan. Naggapuam? Dita store, Uncle. Nangngegko nga adda pumanurbor a motor dita. Isu nga immayak. Motoryo dayta? Kabarbaro met, Uncle. Wen, kaanakan. Sukatakon ti motorko. Naumaakon iti bassit a motor. Pangusaranyon ngay dayta daan a motoryo, Uncle? Awan a. Pang-display. Bulodekon, Uncle. Ket sika a, kukuamon no kayatmo. Daan met la daydiayen, kaanakan. Mano a tawenna kaniak daydiayen? Agpayso, Uncle. Ipadawatyo. Wen, pangusarak ngay, ken ammok met la nga awan pagbayadmo. Isu nga ipadawatko. Ay na! Agyamanak, Uncle! Yes! Adda motorko! Ay, diay man motorsiklo ti sangsangoen ni Eneron. Isu man ti punas-punasanna idiayen. Ay, Enero, lakay! Pinunasam la ngarud itay ta motormon. Pumpunasam manen. Wen, baket. No nadalus a kanayon. Ay, unayen. Dimo man ngata maiturturogan daytan. Pakapuypuyatamto man daytan. Uray agpinnustata. Ay, ket baybay-annak la kadi lattan, baket. Kakaisuna nga addan motorko. Ita la a nakamotorak met ti kastoy. Bumulbulodak la iti motor idi. Ngem ita, addan motorko. Wen a ngem ne, mabaybay-amon dagitay mulam, ta dimo masibsibuganen. Apo, sibugakton masangok, a. Aglisika, ta iyunegko ti motorko. Ania? Pangyunegam? Dita balay, a. Diak pay nakaaramid iti garahena. Isu a iyunegko pay laeng, ta amangan no mapukaw. Ania? Uray ta nalinis met. Winasingak itay. Sakonto pinunasan. Ay, ikkam la iti tuldanan, a. Adda met tay tulda dita. Ay, isa. Baka takawenda. Ket nakatulbek met. Basta iyunegko. Na, excuse me. Marugitan ditoy ruar. Ay, ay, umaykan, Pia. Ay, unayka metten, Enero. Makapakigtodka met. Kayatmo imasan ti turog nga agpapaandarka iti motor dita. Ay, pasensiakan, baket. Ita la ngamin a nasapulak ti tulbekna. Na-misplace ko ngamin itay. Ay, ket dimo la maipabigaten ti mangpaandar iti dayta. Rabrabii met. Diak makaturog ngarud no diak mapaandar. Iruarmo man ngamin dayta a motorsiklo. Aniaka metten? Apay ngamin aya nga adda ditoy siledda dayta? Sige. Ta ipanko idiay kusina. Naglukon. Nagmotoren a rimmuar ditoy siled. Uncle, makipakpakaasiak man kadakayo. Diyo man pay la rigrigaluan ti asawak. Nay, apay, Pia? Problemak ngamin no adda baro a kagawaanna, Uncle. Ta awan matrabtrabahuanna. Isu la ta papurosanna. Ania? Nay, apay ngay a kasta? Mabainak koma mangibaga kadakayo ngem kapilitan met, ta dakayo la ngamin ti mangrigrigalo kenkuana, Uncle. Sapay koma ta maawatandak. Apay ngay a liwayanna dagiti trabahona? Kastoyna ngarud, Uncle. No adda baro a kagawaanna ket apapurosanna a kanayon. Kitakitaenna ken isu lat linlinisanna. Mabaybay-annan dagiti mulana. Mapuypuyatan payen a no dadduma. Mairamanak pay a mapuyatan no kua. Ania? Apay ngay a kasdiay? Sapay adu pay koma ti kunak nga itedko kenkuana. Ay, uray saan pay laeng, Uncle. Ta isunto man ti pakapuypuyatannan. Ay, madi a ti kasta nga ar-aramidenna. Wenno gapu siguro iti gagarna. Wen siguro, Uncle. Ngem nalabes met ngarud. Sige. Bay-am, ta saanmi pay la ngarud nga ik-ikkan diay asawam. Naglokon daydiay a kaanaka, diak ammo a kasta gayam ti ar-aramidenna. Ania? Pati motor, kaiddaanna, lakay? Kasla kastan a, ta dina kano kayat nga iruar idiay balayda diay motor nga intedko. Ay, unayen. Isu nga adda napanunotko, tapno gumaget manen diay kaanakak. Ania dayta ngay, lakay? Regaluak manen. Ania? Ay, unayka metten. Kaibagbaga ni Pia a dimo pay la ik-ikkan iti komporme ngem regaluam manen. Ay, basta regaluak. Sabali met ti iregalok kenkuana ita. Ania dayta ngay, lakay? Ha? Ni, ania dayta nakasako a binaklayyo nga inyeg ditoy balay, Uncle? Regalo iti asawam, Pia. Ha? Ala, pangngaasiyo, Uncle. Uray saan koma pay laeng. Idulinyo man pay laeng no aniaman dayta. Wenno saan, uray itedyon iti sabali. Ay, sumadut manen ti asawak no marigaluan, Uncle. Dika madanagan, ta naidumduma toy iregalok kenkuana. Ha? Ni, ania ngamin dayta aya, Uncle? Arado. Ha? Kitaek man no di aguper diay asawam idiay kataltalonan. Ta baro ti aradona, Pia. Lakay, masapaak a mapan idiay talaw, ta innak agarado. Ay, ket manganka pay a, diak pay nakaluto iti pagarmusaranta. Madamdamanto. Agawidakto no mabisinak. Basta innak agarado, ta nagpintas diay inted ni uncle ko nga arado. Ha? Nagsilang. Sige ngarud. Agawidka no madamdama, a, ta umayka pay mangan. Wen, baket. Araduekon tay pagraepanta. Iniro! Pia! Umayak man! Ha? Ni Angkel? Dumanonkayo, a, Angkel! Iniro, kaanakan! Adda manen iregalok kenka. Ha? Ania dayta, Angkel? Buneng! Nangina a buneng daytoy. Napuskol ken natibker. Ha? Ay na. Ay, wen. Wow! Ay, nagpintas nga agpayso. Nagsilapyo. Ken adda pay gabion, a. Kitaem daytoy a gabion. Nagpintas. Natadem. Ay, mayat daytoy, Angkel. Eksakto idiay gardenko. Wen, kukuamon dagita. Regalok kenka, kaanakan. Ay na, agyamanak, Angkel. Thank you, a. Iniro, lakay! Umaykan, malemen! Agawidkan! Ipasek pay ti parparaspasak, baket. Mabiit daytoy, ay. Malemen! Ituloymonto no bigaten, a. Unayka met la ketdin, ay, ako, baket, mas. Dandanain, baket. Kakaisuna a baro toy bunengko. Nagmaya nga iparaspas. Ay, ituloymon a no bigat. Ay, ilipasekon, baket. Mabiit la daytoy, ay. Ania? Nakagabionak metten iti mulaanta iti natay. Nalawa ti mulaanta, baket. Ken narepak metten ti inaradaw. Ken inton bigat, paraspasak manen ti akimbaba a talonta. Nagmayat. Gimmaget ti asawak idi rinigaluan ti ulitegna iti bunbuneng, arado ken gabgabion. Naragsakanak ta inasikasonan dagiti mulana ket manipud idin, dagiti laengen kagawaan para iti kataltalonan ti inrigregalo ti ulitegna kenkuana. Ala kastan, toy pagayammo, Pia. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti surat wenno pakasaritaan nga intay idrama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a naglinged iti nagan a Donna. Kastoy man ti kunana, "Dear Manang Bianang, nabaketanak a balasang, ta awan pay lat lalaki a mangikasar kaniak. Isu a no adda maam-ammo wenno ma-boyfriend-ko, kasta unay a ragsakko. Ta ti ammok, makaasawaakon. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Donna, ayanmo? Umayka man. Donna! Ay na, rimmuar diay anakta, lakay. Napan naki-date. Ania? Naki-date? Apay, addan nobiona? Kaadda met ti is-istoriaenna kaniak. Naam-ammona kano idiay pagpipishbolan. Ania? Sino ngay dayta a nobiona? Diak ammo a, diak pay met nakita. Nay. Isu siguron dayta ti anakta. Ay, siakon ti mangilukat iti ridaw, baket. Ay na, Tatang! Asawaandakon! Ha? Daytoy man ni Jimerson, isu ti mangasawa kaniak, Tatang. Uy, Jimerson, ag-bless-ka ken ni tatangko. Naimbag nga orasyo, Tata. Agmanoak man. Ay, kaasiannaka ti Dios, barok. Ala, sumrekkayo. Ay, baket! Mangisaganaka man iti merienda, ta pagmeriendaen ti nobio ti anakta. Barok. Ania't nagsaritaanyo ngay ti anakko? Dumanonkay kadin, Jimerson? Ay, wen a, Tata. Ikasarko ni Donna. Ket dumanonkayon? Wen ngarud. Ngem saanak pay a sigurado no ania nga aldaw. Ay, sige ngarud a, tapno mapagsasaritaanen ti kasaryo no kaano. Ta nay, kanayon sa met ti panagkuykuyogyon. Ay, wen a, Tata. Agpayso a kanayonkami nga agkuyog, ngem diak pay met kinall-call date ni Donna. Haan met ngamin nga agpa-call date diay anakyo. Ay, rumbeng laeng a barok, ta dikay pay met agasawa. Wen met ketdi. Ken mayat met ketdi no nasin-aw nga idatagko iti altar ni Donna. Ay, sige. Ibaganto latta ngaruden no kaano ti idadanonyo tapno masaganaanmi. Yes! Yes nga talaga! Ay, apay a yes ka, yes, sika, Dona? Asawaandak met laengen, Tatang. Apay, talaga a makaas-asawakan aya? Ket wen a ta ne, bumakbakatakon nga balasang. Narigatto pay ti agmaymaysa nga agbiag. No mataykayo, di awanton ti kadkaduak itoy lubong. Kayatko met a diay adda kadkaduak. Ket kaano ngarud a dumanon da Jimerson ngay? Awanda metten. Damagekto kaniana a, Tatang. Uy, Jimerson, kaano ngay nga dumanonkayo? Ur-urayen da Tatang ti idadanonyo. Ag-uray sa pay met. Apay ngay? Kasla nagbabawi met ti desisionko. Daytoy nga ti madmadi ditoy bagik ta agbaliw-baliw ti riknak nga. Riknam nga? Nasabatko ngamin ni Edgardo idi kalman, ket kasla nagsubli ti sigud nga riknak. Sigud nga riknam? Ken asino daydiay nga Edgardo aya? Naging ex ko ni Edgardo, Dona. Ha? Ex mo nga? Padam nga lalaki, ex mo? Wen. Tapno ibagak kaniam, sigud nga baklaak. Ngem pang-urannakto met ni tatangko. Isu nga inkarkarigatak ti agbalin nga tunay nga lalaki. Ngem, awan, marigatanak met. Ania? Pilpilitak nga ibuhos ti riknak kaniam nga madi. Karkaro idi nasabatko ni Edgardo. Nainlabak ketdi manen kaniana. Ania? Anay, apay ngay dayta met? Anay ko, apay nga agsipatka met ngay? Ania nga ti basolko? No dua ti riknak, kasta ngarud ti kinataok. Isu nga sorry. Ngem haankami nga dumanonen. Narigat met laeng no ipilitko, ta baka agap-apata met laeng a kanayon no ag-asawata. Nagsakit ti barukongko. Kasla matudtudok ti 2,000 nga aspilin. Ay na, agyamanka ketdi, anakko, ta saankay pay a nagkasar. Naimbag a ta nagpudno a dagus kenka. Impudnona ti kinataona. Naladaw ketdin a nga imbagana. Idi agin-innaremkami koma pay laeng a nga imbagana ti kasdiay. No haanak nga na-in love iti perpermi. Uston. Makailiwliwagkanto, anakko. Malipatamto met laeng daydiay a Jimerson. Kunak no nasarakakon ti mangasawa kaniak, ngem saan met gayam. Nagsakit ti kastoy. Maminduan nga napaayakon. Piliem ngamin a naimbag ti pakirelasionam, a. Daytay sigurado tapno saanka a masaksakitan a kasta. Kasano aya met ti mangpili iti sigurado? Kasla met ngamin agpaypayso nga agar-aremda? Kasla agpaypayso nga love duck? Kasla diay immuna nga boyfriend ko, kunana nga asawaannak. Ngem idi kinulditnak, ket diak nagpakuldit. Bigla nga haanen nga nagparparikna. Ay, kaya a sawen dayta, anakko. Saan a pudno a love-naka. Kuldit laeng ti kayatna kenka. Wen ngarud a, madiak met a, di uraw-awan. Kakaisuna nga agamengko datoy kinabirhenko. Itedko ketdin. Ket haannak pay nga inkasar ti lalaki. Wen, husto ti ar-aramidem, Dona. Dimo irukrukman ni ambitmo. Agingga dikay pay nagkasar iti mangkuldit kenka. Naawatam? Wen, Tatang. Jubilin! Addaka? Hu, Jubilin! Hello? Rimmuar ti kaanakak? Napan idiay store. Ania ti masapulmo kenkuana? Ay, kua, isublik koma datoy binulodko nga sinulid kaniana, Tata. Ibatimon, ta I will tell her. Wenno saan, urayam biiten. Agsubli met la a dagus daydiay. O, sige ngarud, Tata. Uncle-naka ni Jubilin nga best friend ko. Yeah! Kasangsangpetko from abroad. My name is Fred. How about you? Ay, siak ni Donna, Tata. Balikbayanka met gayam. Nagawidak ta umayak agsapul iti agbalin a wife ko. Ay, agpadata gayam, Tata? Oh, what do you mean? Ako? Awan gayam, awan. Balasangka pay? Are you still single? 1,000% single, Tata. Oh, no kayatmo, agasawatan. Oh, I'm sorry, ah. Ngem prangkaak nga agsasao. Diak kayat ti paligoy-ligoy. Oh, ania? Do you love me or not? Ay, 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 sus. Kua, aguray a ta panunotak pay nga pirmi no rumbeng ngata nga lakay ti pakiasawaak. Agpanunotak pay a, Tata. Ket, adda kenka a no kayatmo ni uncle ko, Dona? Napigsa pay met ketdi nga uray lumakayen, ania? Wen a, taraaki pay laeng ni uncle ko. Apay, haan nga nag-as-asawa ni uncle mo? Adda idi nobiana ngem nagsinada met. Maysa met la diay nangngegko a nobiana idi. Idi nagsinada, nagbaak metten. Ay, sabagay, awan linakayan ken ayat met ketdi, kasla kayatko ni uncle mo. Ay ket, adda kenka dayta a, Dona. Basta siak, no ania ti desisionmo, suportaranka. Ngem ti makunak ket kastoy, agpinnaliiwkayo pay iti ugali. Agam-ammokayo pay a naimbag. No kasapulan a makikuyogka kenkuana, aramidem tapno maam-ammom a naimbag ni uncle ko. Tatang, dakayon ti pagdamagak ta dakayo met ti head of the family. Kayatyo ni Fred nga pakiasawaak? Kayatyo nga uray lakayen? Ay, ket adda kenka dayta, anakko. Sika met ti mangngeddeng ta sika met ti makiasawa. Wen met ketdi a, Tatang. Kasla kayatko nga saan. Kayatko ta kaaduan nga lalakay ket nadungongay. Ngem kasla diak kayat ta lakayen. Mano pay ngata ngay nga tawen ti biagna? Baka matay nga dagus. Kadagitoyen a panawen, saanen a linnakayan ti patay. Kaaduannan ti matmatay a below 40s. Kitaem diay kaarrubatay idiay Tadaya, nagsapa a nabalaw. 30 la tawenna diay asawana idi natay. Ken diay kabsat, diay kabagismo iti buniag, nasapa met a nabalaw. Nasurok met la 30 ti tawen diay asawana idi natay. Ay, sabagay met ketdi a. Ken madlaw met ketdi nga napigsa pay laeng ni Tata Fred. Ngem agurayka, anakko. Ay-ayatem aya? Saan pay met ketdi. Ngem baka masursurokto met laeng ngay nga ayaten. Dona, ta ngay agayan-ayatta metten. Ken sakbay a tulagentayo ti kasarta, adda pay ikumpisarko kenka. Ket no maawatannak latta iti likudan ti pudno kenka, thank you. Ngem no saan, okay laeng. Ne, ania ngay dayta nga ikumpisarmo, Fred? Kua, maysaak a silahis. Ania? Mabalinak iti lalaki, mabalinak met iti babai. Isu a no agasawatanton ket adda pay diay tiempo nga agpukawak, mapanak agbirok iti lalaki. Ay, saanen dayta kasar-kasar, mandiakon. No kasta, dinak maawatan, Dona? Saan. Diak kayat ti silahis nga asawa. Okay, fine. It's okay, Dona. No problem. Ket ag-break ta ngaruden. Nakapanimidka man ditan, Dona. Nauneg ti pampanunotem, a. Nasakitanka kadi manen gapu iti naammoam ken ni Fred? Ay, saanak met ketdi nga nasakitan. Ta saanko pay laeng nga inayat ni Tata Fred. Isuna laeng ta masayanganak. Kunak no agsimpaakon. Kunak no ialtardakon, ngem awan met latta gayam. Ay, anakko. Apay ngata nga kasdiay? Silahis diay maikadua nga boyfriend ko. Ket tatta, silahis manen diay maikatlo. Lakay pay met nga balayakbayan. Puro silahis met amin nga matungtungpongakon ditoy lubong. Ay na, nairanrana siguro, a. Saan met siguro nga amin ket kasta. Awan, sa metten ti namnama nga makaasawa, a. Dumtengto latta dayta, anakko. No talaga a makaasawaka, dumteng dayta. Ngem no gasatmo ti agbakbaket a balasang, ay, ket anusam, a. Sagmamano dayta lakom nga balot, Manong? Saglalaka laeng, ading. Sagkikinse laeng ta basag met a ti balot a lakok. Ne, tultuladem met ti letter S ti saok. Mangin-insultoka. Ala, saan met, ading. Talaga kastoy ti saok. Sawawa met a kas kenka. Ha? Panagkunak, ading, agbagayta. Ta agpadata a sawaw ti letter S na. Ni, apay, awan pay asawam? Badoak pay, ading. No kayatmo, kuyogennak, ta inta mangala iti sinumarko. Tapno mamatika, singgelak pay laeng. Ha? Ammom, nagpintaska man. Agbagayta, guapoak, napintaska met. Bulbulaannak sa met. Sus! Saan! Di uray lumnedak iti nagtakderak no mangbulbulaak. Di uray mapukaw amin a naglakuak iti balot no bulbulaanka. Kayatmo ti agmeriendata? Ilibreka. Ha? Kaduanak, pagmeriendaanta ngay. Dita suli. Mapanta idiay igid, ta meriendaentanto nabati a lakok a balot. Ilibreka man, ading. Awan manen ni Dona ditoy balay, lakay. Napan man ngata nagpaaremen, a? Unay met ti kasta a panagsasaomem. Kasla agbibisin la unay iti lalaki ni Dona. Ay na, agpayso met. Kanayon idiay store. Naka-short pant pay a mapan agistambay idiay store. Sana ipangato iti lamisaan ti legs na. A kunam lan agdis-display iti crispy pata. Agtalnaka man met. Ay, madanaganen diay anakta, ta nay, bumaket met a balasangen. Dida met la asawanen. No saan a makaasawa, awan mabalin a. Ngem saan sa met nga idiay store ti pappapananna. Diak met makikita idiay. Pappapananna ngarud ngay. Immakar siguro iti pagistambayan a. Nay. Nay, nay, nay. Tatang! Nanang! Lukatanyo datoy ridaw, darasenyo! Nay, ay, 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 ay. Nay, kasla naragsak met diay anakta. Adda man ngata lalaki a kaduana, a. Ala, ala, inka lukatan ti ridaw, baket. Dikay pay la nagkasar, agdennakayon. Tapno sigsigurado, a. Isu nga paturogakon intoy balay ni Kanor. Ay, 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 saan a mabalin, a. Agkasarkayo pay. Awan pay urnongko, tata. Ket di uray dua la a manok ti maparte, mabalin met. Samo nayonan iti lakom a balot, mayaten, basta agkasarkayo. Kababain met a, tata. Dua a manok ti sagana. Aha? Katawaandatayo, a. Agurnongak pay iti pagkasaranmi. Wen, tatang, basta agdennakamin ken ni Kanor. No agungetkayo, agungetak met. Ania? Jubilin, friend, masikogakon. Ha? Ala, apay ngay a nagpasikogkan ket dinaka pay mainkasar ni Kanor? Maymayatan ti kastoy, tapno sigurado nga asawaendak. Ta no agpakpakiputak pay laeng, baka panawandak manen. Ania? Naragsakakto pay ta maysaakton nga mami. Addanton anakmi ken ni Kanor. Siakon ti makaammo iti magastos, Kanor. Basta agkasarkayon ken ni Dona, ta nay masikogen. Ha? Alla, kababain met a, tatang. Siak ti aggastos, a. Ta siak ti mangasawa ken ni Dona. Agurnongak pay. Kaanonto pay a makaurnongka ket awan sa met maur-urnongmo? Kay, makaurnongakto latta, tatang. Ay, ay, basta, agkasarkayon. Period! Tungpalenta lattan ti kayat ni tatangko, ta ni, masikogak met ngamin, Kanor. Saan ngarud a mabalin? Apay dika makaw-awat? Ni, apay aya nga saan nga mabalin, Kanor? Saan a mabalin, ta idarumnak ni baketko. Baketmo nga? Ket ni baketko, a. Sorry. no diak imbaga ti agpayso. Ngem kinapudnona, adda kadi asawak ken pito ti anakko. Ania? Nagkasarkami ken ni baketko, Dona. Saankami a nagsina. Talaga nga awan babaenmo! Anay ko, anay ko, anay ko! Unay met ta agsipatka la dagus met. Sipatenka man, makitam. Nay. Magloklokoka met gayam! Diak met baybay-an a ti anakko. Suportarak a. Nayonak ti lakok a balot tapno masuportarak ti anakko. Ngem no kayatmo ti agbalin a number two, mabalinta met latta nga ituloy ti relasionta. Saanen, pumanawkan kanon. Haankan nga kasapulan iti biagko. Isu nga pumanawkan! Insangsangitko ti sakit ti nakemko, Manang Bianang. Sinersermonandak dagiti dadakkelko ta impilitko ngamin ti kayatko. Aklonek, nakullaapan ti panunotko gapu iti danagko a mabaketan a balasang. Ti ammok, Nicanor ti mangisalbar iti panagbaakko koma, ngem saan met gayam. Ngem uray no kasta, naragsakak latta met ta addan anakko. Ala kastan, toy pagayammo, Dona. Manang Bianang! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti surat nga intay ibasa ken idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a naglinged iti nagan nga Arot. Kastoy man ti kunana, "Dear Manang Bianang, nabayagen a napasamak daytoy a kapadasak. Adda idi baknang a kumparek, maysa a balo. Gapu ta kinaptan ti agduduma a sakit, ti ammok ket mabiiten ti apitna. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Nay, papanam, Arot, lakay? Ay, innak man sarungkaran ni kumparek nga agsakit. No kasta, saan pay a naimbagan ni Anton? Ay, saan pay ngarud. Agkakanat met ti rumrummuar a sakitnan. Mano tawennan aya? Katawennan ta la daydiay. Nasurok la a 16 a. Nay, ubing pay met gayam. Kunak no nasurok nga 18-an. Kasla lakay ti itsurana a, ta adu ngarud ti sakitnan. Ngem katawennan ta la daydiay. Sige, baket ta mapanakon a. Nay ket, apay dayta eco bag nga iggemmo ngay? Aniat karga dayta? Ken aniat ikargam? Pangikargaak iti ited ni kumparek kaniak a. Ay, ammom metten. Tunggal mapanak idiay balayna, ti la maitedna kaniak. Na, baliktad met. Imbes a sika a mangsarungkar ti mangted iti pasarabona, ta masakit ket ngarud ti sarungkaram, saan met. Ni Pari Anton ti mangmangted iti regalo kaniak, ta isu ti baknang. Ngem siak ngay, nakurapayak laeng. Idi dayta a, idi saan pay a masakit. Ngem ita ta agsakiten diay kumparem, agbainka koma met nga agdawat-dawat iti kumkumpormi kenkuana a. Agtalnaka man met, Dina. Agdawat-dawat a sasawem met. Agdawdawatak aya ket saan met. Isu ti mangmangted kaniak. Kitaka man laengen. Ay, imbag man ta nakapasiarka, Pare Aaron. Wen a, pare. Ta ne, dikan sa met bumayagen ditoy lubong. Wen ngarud. Panagriknak ket mabiiten ti apitko, pare. Aniat kuna ti doktormo aya, pare? Tinaningandan aya ti biagmo? Saan pay met ketdi, ngem mariknak. Umadanin ti apitko. Agkakapsutak payen. Diak unay makapanganen, ken diak makaturturog iti husto. Isu met la gayam a kimmuttongka unayen a, pare. Wen, ay, no agawidka, alaemton dagiti prutas dita lamisaan. Ken tay dadduma a karga ti refko. Dagitay tinapay, iyawidmonton, pare. Ay, wen a. Narigat a sanudan ti grasia, pare. Wen, Ay, kaasika met ngamin, pare. Maasianak kenka. Ay, talaga a nasingpetka, kumpare. Naasika iti kas kaniak a nakurapay laeng. Ay, thank you, pare. Awan aniamanna. Mangalakanto pay ketdi iti bagas a no awan bagasyo. Adu aya ti bagasmo, pare? Adu, pare. Ay, sige man ngarud. Ta nay, bassiten diay bagasmi. Ay, agyamanak manen, Pare Anton. Ni, nangalaanyo kadagitoy naiparabaw ditoy lamisaan, Nanang? Prutas kas kada bagas met. Ken, ni, adda pay frozen. Ay na, insangpet diay amam a, Melissa. Inted kano diay masakit a kumparena. Sinarungkaranna ngamin itay idiay balayda ket. Agsakit, kunayo, Nanang? Wen, aglalaw kanon ti sakitna. Isu a kimmapsuten. Ni, apay ngay a diay masakit ti nangted ken ni Tatang? Imbes nga isu koma ti mangted idiay kumparena. Diak ammo ay ti amam, di la agbain. Baliktad met ti ar-aramiden ni Tatang, Nanang. Wen ngarud a, awan babainna. Agtalnakay man met dita nga agina. Ha? Ni, nangngegnatayo ni Tatang, Nanang. Manakukayo. Apay, ania't pagkitkitaanyo kaniak? Agdadawat? Agbibisin iti regalo, ha? Ay na, sabali man ti diarnan, anakko. Ala, diyon sungbatan, tapno saan nga ad-adda nga agpungtot. Kanda nga diak awaten ay. No kasta kayo, dikay magmagan dita insangpetko. Kanak laeng dagita. Ala, inka ituloyen ti ar-aramidem, anakko. Agsinata ditoyen. Aglutoak metten. Bay-am a sumanao ta amam dita. Ne! Ne! Papananyo, Tata Arot? Innak man sarungkaran ni kumparek nga Anton. Silvia! Ah, wen a, kagapgapok met ita balayna idi agsapa. Talaga gayam nga nakapsutan. Ngarud, nagadu met ngamin a sakitna. Naimbag met a ta addakayo nga mangsarsarungkar kenkuana, Tata. Ta ne, awan met kadkaduanan. Wen ngarud, isu a siak ti mangasikaso kenkuanan, ta siak ti kasingedan a kumparena. Hello, Pare Anton. Addaak manen. Ala, agtugawka, pare. Ket, nangankan? Awan ganasko a mangan, pare. Ay, kasano ngarud a matumarmo dagiti agasmo no dika mangan, pare? Urayekon a ti ipapatayko. Ay, na, dika pay matmatay a, pare. Sa pay adu ti mapanawam a sanikuam no kaskasano. Ay, wen. Asinonto ngay ti mangtawid iti sanikuam no bilang mataykan, pare? Ay, dayta ngarud ti problemak, pare. Diak ammo no asino ti pangipatawidak. Ta ne, baloak metten. Ken awan met anakmi iti daydi asawak. Awan met kaanakak, ta agmaymaysaak la nga anak. Ken uray daydi asawak, bugbugtong met la nga anak. Diak met kayat dagiti kakasinsinko ta naglalastogda met. Ket kasano ngay ngaruden, pare? Ay, husto koma no nangasawaak tapno adda mangtawid iti sanikuak. Ngem diak met nangasawa. Adda tay nobiak idi, ngem nag-break kami metten. Ay, no, baybay-amon ti ex mo, pare. Mangkitaka ketdi manen iti sabali, a. Ay, kayatmo ta isapulanka iti asawam, pare? Adda aya mairekomendam, pare? Adda! Ubing ken napintas. Ha? Asino, pare? Elisa, agrubbuatka, ta adda papananta. Ha? Papanantayo, Tatang? Sarungkaranta diay masakit a kumparek. Kayatnaka kano a makita, ta nabayagen tay naudi a panagkitayo. Ha? Alan, inka agdigosen ta agsukatkan. Darasem, ta narigat a payen ti kiddaw dandanin matay. Kayatnaka a makita. Isu a mapanta iti ayanna. Napanan ni tatangmo, Melissa. Rimmuar, Tata Anton. Mapan kano gumatang iti tinapay. Diak la impagarup. Sika gayam ti iretrito ti amam kaniak. Ha? Iretrito nga? Iretritona nga asawaek, a. Ania? Agsapsapulak ngamin iti asawaek tapno adda mangtawid iti sanikua a mapanawak. Sayang no awan mangtawid. Ha? Dayta, no mayatka a makiasawa kaniak, nga uray lakayakon. Ay, kua. Uray lakay ket masakitakon. Agdatonak latta kenka, Melissa. I love you. Ha? Ket nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Idatakka iti altar. Ket no kayatnak, pagyamanak, ta adda met laengen pangipatawidak iti sanikua a mapanawakto. Diak kayat ti ar-aramidenyo, Tatang. Aniakayo metten, ipaspasubodak met. Na, ipaspasubo nga? Pagsayaatam ti ar-aramidek, Melissa. Dika man nagkasta-kasta. Ay, manmano daytan? Diak ay-ayaten ni Tata Anton. Saan a bale, ta pagbiit met la nga agasawakayo. Ta matmatayen. Ken no matay ni Pare Anton, sikanton nga asawana ti mangtawid iti amin a sanikuana. Ken saanen a makapapigsa daydiay. Isu a papel laeng ti pagasawaanyo. Saannaka a kaiddaen daydiay ta nakapsuten. Basta man diak, Tatang. Ay, ania ti kayatmo? Di guapo, awan kuartana. Ha? Kitam di kabsatmo. Nakiasawa iti guapo. Ngem kitam ti kasasaadna ita. Nagkuttongen. Awan la ngarud trabaho di asawana. Putot pay la putot. Isu nga uray lakay ditan. Basta agnam-aykanto. Ni Anton ti pakiasawaam. Saan a bale, ta mabaloka met la a dagus. Di balasangkanto manen no kaskasano. Nagkuna nga addan taning ti biag ti kumparem, Marot. Ket siak a. Ania? Sika ti mangtangtaning idiay kumparem. Ay, unaykan, dika la maasian idiay kumparem. Ay na, madlo met a dandanin ti apit ni Pare Anton. Saan la siguro nga imbaga ti doktorna, ngem patiek a tinaningandan daydiay. Ania? Sayang met ti mapanawanna a sanikua no awan mangtawid. Isu nga ipaasawata ni Melissa. Ket dina met ngarud kayat. Kayatna. Pilitenta. Sa pay adda baket a balasang a kaarruba idiay. Inton maunaannatay ngay, oh. Ay, saan man a ti la ar-aramidem, Arot. Adda aya met kasta. Masakit la ngaruden ngem kayatna pay lat mangasawa. Ay, di kumparek ngarud dayta. Sayang kano no awan pangipatawidanna iti mapanawanna a sanikua. Isu nga agsapsapul iti asawaenna. Ket, apay, masapul a mangasawa aya? Mabalinna met nga ipatawid iti asinoman no talaga a kayatna. Ay, kayatna ngarud ti mangasawa. Ania't mabalinko ngay? Ay, dimo iramraman ti anakmo iti kalokuam, Arot. Dina ngarud kayat, pilitem ketdin. Kayatna ngarud. Mabuteng kaniak daydiay. Isu a patiek nga agtungpal daydiay iti kayatko a mapasamak. Ania't pangngeddengyo a ketdi isu? No kasta, umannugotka a makiasawa ken ni Pare Anton. Ket wen a, ania ngarud ngay? Ungtandak met no diak umannugot. Talaga? Inaldaw nga ungtanka a no bilang. Sige, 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 sige. Ibagak ken ni Pare Anton, ta agkasarkayon. Basta kasar laeng a, saankami nga agkabbalay. Wen, ti napateg, adda makuna nga asawana. Ken addanto mangtawid iti sanikuana inton matay. Nay, apay nga addaka ditoy parangan ni Pare Anton, Silvia? Wen a, ta awanak idiay paranganyo, Tatarot. Natapilosopoka. Ania kukuam ditoy? Kalkalpasko nga nag-innaw ken nagwalis. Siak ngamin ti parawalis iti paranganna, ta tultulongak. Kaasi ngamin. Ania? Ken no maminsan ket ilutlutoak met laeng. Ay, mabalin kadi a sardengamon nga asikasuan ti kumparek? Ta addanton mangasikaso kenkuana iti mabiit. Ni, asino koma ngay? Ni Melissa nga anakko, a. Agkasardan iti mabiit. Ni, apay nga ikasarna ni Melissa ket saanda met nga agnobia? Limed a nobiana. Kasar la ti kurang kadakuada. Ket kasano, pare? Ayabantayo ti mangkasar kadakayo ditoy balayyo. Wen a, ta ne, mabannogak a bumangon. Sige ngarud. Kasaritakton tay mangkasar kadakayo. Ta uray nakaiddaka nga agkasar ket mabalin. Sige man. Ket kasano ti gastosenyo, pare? Mano a baboy ti maparti? Uray 10 no isu. Ay sus! Nagastos unay ti 10, pare. Agpraktikaltayon. Uray maysa la siguro. Ta limitarantayo met ti dumar-ay. Ala, makaammokan, Pare Arot. Basta mangkitakan iti baboy, ta bayadakto. Ay, papanam ngay ket kalkalpas la ti kasaryo ken ni Pare Anton? Agawidakon. Di met kunayo a papel laeng ti pagasawaanmi ken ni Anton. Wen a! Ngem agtalinaedka pay ditoy a. Uray sumagmamano la nga oras. Mandiak. Kayatkon ti agawid, Tatang. Igatangannak iti bitaminak, Silvia, wen? Wen, Tata Anton. Gumatangka iti prutas ken natnateng. Gatangem amin nga ipagatangko. Wen a, Tata. Masapul a manganak iti husto. Agpapigsaak, Silvia. Iti mabiit, mabalon ti anakta, baket. Nakasiguradon ta itawidenna ken ni Anton. Ay na, dayta la ti sangkaibagam. Tawtawid, tawtawid. Ket isu met, nagsuerte diay anakta, ta adunto ti tawidenna a sanikua ni Anton. Nay! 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 Adda tao. Inka man kitaen, Arot. Mabiit laeng. Umayak man, Tatang Arot. Ha? Pare Anton? Nakigtotka nakakita kaniak, ania? Ay, por Dios, apay a bimmangonka? Nakasarukodka metten nga immay ditoy balay, pare. Inkarkarigatak, Tatang. Ta kayatko a makita ti asawak. Ni Melissa ngay, di met um-umay idiay balay. Kua, ay, amangan no matumbaka. Ay, ala, sumrekka. Ta agiddaka. Dika bumangon a, ta ne. Di met agsakitka aya, pare? Ay, este, manugangko. Addan taning ti biagmo, saan aya? Diak itulok nga matayak a dagus, pare. Ay, este, ay, Tatang. Lumabanak tapno mananamko ti imnas ti adda asawana manen. Ay na, marigatanka nga agimmag, Anton. Agiddaka ketdi, dika bumangbangon. Saan ngarud, ikarigatak ti agimbag. Masapul a pumigsaak, Tatang, tapno maaddaanka pay iti apoko ken ni Melissa. Ania? Napanan diay anakta, baket? Pimmanawen, ta ilemlemmenganna ni Anton. Ay, sa pay sumanubli ditoy balay. Kunak no kuna man a taninganen ti biagna. Kasta ngarud ti ammok. Ay, na, pumimpigsa metten. Simmaranta metten idi nangasawa. Ket kasano daytan? Uray nanuem diay anakta, dina kayat ti makidenna ken ni Anton. Masdaawak met ngarud ta pumigpigsa metten ni Anton. Dina pay la itulok no talaga nga ipannan. Lumablaban ketdin. Ne, ne, ay, isu man ngata daytan. Tatang, Nanang, umayak man. Ay, Jesus. Inka pastreken. Ay, na, problema ti kastoy. Apay aya kasta? Nakiasawa pay la ngarud kaniak no dinak gayam kayat a kadenna. Kua ngamin, mabain sa met. Ayabam ta kasaritak man. Awan ditoy balay, Anton, pimmanawen. No kasta, talaga dinak kayat. Kua. Ha, ay, no dinak kayat, di saan laeng. Asino koma met ti anakmo, ay? Apay, isu laeng aya ti babai? Ha? Ania't kayatmo a sawen, Anton? Nasayaat ta nagawidkami, Lisa. Agsaritata man, anakko. No maipapan ken ni Tata Anton ti ibagayo, lipatenyon. Ken isu a nagawidak ta umaykua laeng dagiti kawesko. Pumanawakon ditoy, Tatang. Innak agtrabaho iti sabali a lugar. Ay, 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 dika pumanaw, a. Didak lapdan. Diak kayat ti makidenna iti diak ay-ayaten, kunak met. Isu a pumanawakon. Kunayo a mabalo a kadagus ngem saan met gayam. Diak met ngarud ninamnama a pumigsa ni Anton, anakko. Simmaranta ketdin idi nangasawa. Basta pumanawak, ta addan pagtrabahuak. Nabayag metten a saan nga im-immay ni Anton ditoy balay, araw. Wen ngarud. Amangan no agsakit manen. Kasta ngata nga agpayso. Ay, indakto man kitaen. Amangan met no naidaliten. Diak met ngamin napnapanen idiay balayna. Inkanto kitaen, a. Ta amangan no anian ti napasamak kenkuana. Nay, apay a sika ti nangilukat iti ridaw, Silvia? Apay nga addakan iti balay ni Anton, a? Ket, apay dakas no addak itoy? Ayan ni Anton. Masakit kadi manen? Adda idiay likod, agbalbalsig. Agbalbalsig? Apay, naimbaganen a talaga aya? Ket wen met. Apay ngarud nga addaka ditoy ngay? Ya, sweetheart. Di, Pare Aro, addaka met gayam. Ania diay awagmo ken ni Silvia? Sweetheart? Wen, ni Silvia ita ti sweetheart ko, ta dinak met pagan-ano diay anakmo. Ania? Ay, apay ngay nga kasta? Madi a! Ay, agbabbabaika met, Anton! Ket, ania't mabalinko ngay, ket dinak met ngarud kayat ni Melissa, ket di nagsapulak iti sabali. Ania? Ay, saan a mabalin! Pumanawka ditoy, sika, Silvia! Saan a mabalin ti ar-aramidenyo! Sika ti pumanaw, Pare Aro, ta awan bibiangmo kadakami. Ania? Aggunaykan, Melissa. Kuyogenka, ta inka idarum da Anton ken diay babaina. Ay. Ania pay la't kukuam ngay? Aggunaykan. Agbabbabain ni Anton isu nga idarummo. Nagsaritaanmin ken ni Anton dayta, Tatang. Ah!